nakkhat.gl, Oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Uku unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput saamerliusut PVN Nuumminngaanneersut taavalu KTVI Kangaamiuninngaanneersut bronzennanniunnermi unammilerput. Unammisut uti maannakkut taagorneqarput, siulliullutik taagorneqarlutik KTVI-t arsartui. KTVI-p arsartui sungiusaasoq Miki Willumsen, Adriane Sørensen, Karla Agnete Rosing, Aviaja Kreutzmann, Malia Willumsen, Nukannguaq Egede, Jakobine Petrussen, Miinannguaq Petrussen, Marianne Kreutzmann, kiisalu Augustina Larsen. Taava PVN-ip arsartui aajukua ilisaritinneqarput. Taakku tassaapput sungiusaasoq Flemming Kredsen, Nukannguaq Berglund, Karina Larsen Rosing, Parnannguaq Kreutzmann, Christiane Mikaelsen, Tala Dannaik, Karoline Rosing Larsen, Pipaluk Kreutzmann, Tukummeq Møller Poulsen, Ittimanngiu Jensen Bianco, Fiona Berthelsen, kiisalu Pakkutaq Joelsen. Taava uani unamminermi dommeritut aqutsisussat una talliminik nappaasoq tassaavoq Ilannguaq Petrussen. Taavalu aana dommeriussalluni Pernille Rosing Olsen. Tassa første dommeriussaaq Ilannguaq Petrussen. Tassalu sætip siulliup aallartinnissaanut maanna piareerluinnalerput. Ukioq manna arnat pissartanngorniunneranni normu 5-itut inissipput C-70 Qasigiannguaninngaanneersoq. Ippassaq C-70-ip aamma PVN-ip unamminerat naammassimmat C-70-ip arsartui Kalaallit Nunaanni Volleyballertartut Kattuffianninngaanniit KVK-miit kajumissaammik tunineqarput. Aamma unammiaqataasuni assut nuannaralugu ersaartaanneqarluartumik. Tassa taamatut kajumissaasiinermut tunngaviuvoq C-70 unammersuarnerit aallartinneranninngaanniit suli inuusukkaluaqalutik pikkorissiartuinnaavillutik GM-imi unammeqataanertik naammassimmassuk, taamaattumik KVK-minngaanniit kajumissaaserneqarput. Ilannguaq Petrussen siggariarpat unamminermi uani isersimaqqaartussat avalatsinneqassapput. Tassalu unammersuarnermi bronzennanniunneq aallartilerpoq. Unammisut piareerluinnarput aamma dommerit. Taavalu aamma erfalasunik aappalaartunik tigummisut tassaapput titarnernik nakkutilliisut, tassa ujaminnanniunnerni arsaq aninersoq imaluunniit aninngeqalaarnersoq immikkut nakkutilliisoqartinneqarpoq. Uku titarnerup killingani nikorfasut erfalasoraannguamik tigumisut. Tassa uani unamminermi suliassaat tassaavoq titarnernik nakkutilliineq. Unammineq aallartippoq. PVN-ilu siulliulluni arsamik pointinnappoq. Karina Larsen Rosing pointinnatsitsimmat. Tassa Karina Rosing Larsen. Saamimmini assut atitsilluartarpoq. Massakkut nummer 6, Belinda V. Lange, aallartitsilerpoq. Qanormita una naggasissavaat aamma Karina Larsen Rosing misiliigaluarpoq tamatumuuna iluatsinnagu. Taamaasillutillu pointigut maanna naligiikkallalerput. Nadia Willumsen, KTV-minngaanniit maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aammalu KTVI pointimik pissarsivoq. Uku unammisut naammassippata ulloqeqqaninngaanniit angutit bronzennanniunnerat aallartissaaq. Tassani unammisuussapput I-69 Ilulissaninngaanniit aamma AVI Maniitsuminngaanniit. Uani unamminermi alutornaqutaasutut aamma taasinnaavarput Anaanaq Paninilu iligiillutik uani unammeqataammata una PVN-imi qummoorusartoq tassaavoq Karoline Rosing Larsen, aamma ukiorpassuarni volleyballertartuusoq, taassuma pania iligiinni sunniutilerujussuartut maanna inissisimalernikuuvoq Karina Larsen Rosing, nummer 2-mik kiatilik. Massalu paniin pulivaa. Arsaq anivoq taamaasilluni KTVI pingajussaa pointinnappoq. 3-1. Nadia Willumsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Sakkortujaamik. Arsaq anivoq taamaasilluni KTVI pointinik pissarseqqippoq. Christiane Mikaelsenip illuatungaanerugakkani iluatsinngimmagu. KTVI uani unamminermi aallartilluarpoq. Nadia Willumsen arsaq illuatungaanut pisinngimmagu PVN pointinik pissarsivoq. Karina Larsen Rosing. Naggat nummer 8-miunut kiatilik Pipalu Kreutzmann arsamik aallartitsissaaq. Massakkut tassa paani angisooq. Takisuunngorlugu atorneqarpoq. Karina Larsen Rosing smasherilluarpoq. Tassa unammiffiup uuttuutai suli taakkuupput kisianni una titarnerup tunorliup illuatungaaniittoq arpalersoriarnissamut imaluunniit allornernik arlalinnik alloqqaarluni arsamik aallartitseriarnissamut periarfissaqarpoq. Kisiannili aamma titarnerup tunorliup tunuatungaaninngaanniit tamatigut arsaq aallartinneqartartussaavoq. Unamminermi allarniutaasuni titarneq tunorleq isiginnaartut issiaviannut qanittuararsuummat taanna immikkut takueralugu taanna qaangilaaraluarlugu tummarsinnaatitsisoqarnikuuvoq. Maannakkullu KTV arsamik aallartitsivoq. Jakobine Petrussen. Arsaq ikaanngilaarpoq. Taamaasilluni PVN sisamassaa pointinnappoq. KTVI tallimaraaqqasoq. Tassa. Naliginiarnerput. Karina Larsen Rosing. Aallartitsilerpoq. Sakkortujaakasimmik. Aviaja Kreutzmannip illuatungaanerujagaa iluatsinneqanngimmat PVN pointinik pissarsivoq, taamaasillutillu tamarmik maanna tallimaraarput. Karina Larsen Rosing arsamik aallartitseriaqqilerpoq. Tamatumuuna ungasippallaamut arsaq tutsillugu. Taavalu illuatungaani KTVI Aviaja Kreutzmann aallartitsissalluni piareerpoq. Karina Larsen Rosingip illuatungaanoriakkani iluatsinnginnagu. Maannakkut KTVI pointinik marlunnik siuarsimalaaqqilerpoq. Aviaja Kreutzmann arsamik aallartitsisuussaaq. Arsaq aninani natermut tummat PVN pointinik pissarsivoq. Aajuna illuatungaanoorneqarnerani arsaq aningajaavikkaluarluni kisianni aninani natermut tummat PVN pointinik pissarsivoq. Suli. Qanoq naggaserneqassava, Malia Willumsen illuatungaanoorivoq. Belinda P. Lange. Ajunngivissumik arsaq natermut tutsippaa. Taamaasillutillu pointitigut nalunngikkallalerput. Tamarmik arfineq-marloraarlutik. Taavalu nummer 4, Christiane Mikaelsen, aallartitsilerpoq. Aallartitsileraangat ipaarulluinnartarput. Suli. Aamma illuatungaanooriarluarneqartoq. KTVI pointinik pissarsivoq. Maanna arfineq-pingasoraarluni arsaq aninnginnermini attoqqillanneqarami, taamaattumik KTVI pointinik pissarsivoq. Karla Anita Rosing qulaatinngitsoorpaa. Aamma naligeeqqilerput, tamarmik arfineq-pingasoraarput. Cecilia Holmegård Nielsen maannakkut arsamik aallartitserialerpoq. Siggartaassuaruna timersortarfiup iluani aallartittoorneqartoq susoqanngikkaluarpoq, unammineq ingerlaqqissinnaavoq. Arsaq PVN-ip angumerinngimmagu maannakkut KTVI pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Sætti siulleq nalunngiffiungaatsiarluni ingerlavoq. Nukannguaq Egede arsamik aallartitsivoq. Suli ingerlappaat. Nadia Willumsen ajunngivissumik illuatungaanoorivoq. Christiane Mikaelsen kiinaatigut eqquinnarlugu aana kiinnani patissimalaarpaa kisianni annerusumik annersimannginnami illarnertalilaaginnarpaa. Aap. Nukannguaq Egede arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Sakkortuumik. Aamma torrallallugu. Karina Larsen Rosing smasherilluarpoq. Arsaq anisinnagu teqeqquanut inissilluarlugu. Karoline Rask Anana maannakkut arsamik aallartitsisussaaq. Maria Willumsen smasherilluarpoq. Pointimik ataatsimik aamma siuarsimalaaqqilerput. Taamatut ingerlaannassagunik uani unamminermi uku unammisuusut pissangatitseriaannaapput. Marianne Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Maria Willumsen illuatungaaneruvoq. Belinda V. Lange. Illuatungaaneruneqartoq Netsit qulaatilaannguaannarlugit atermut tuppoq aajuna. Massakkullu angumeriuni naatsumut inissimmagu. 10-11. Belinda aallartitsissaaq. PVN Nuuk. Arsaq sakkortujaamik illuatungaanoorneqareersoq atorluarneqanngimmat qummorusussamut tullermut angumeriuminaatsumik pimmat KTVI pointinik pissarsivoq. 12-10. Ai. Aammalu Nitsit. PVN pissarsivoq. Kia tiorujassaneraa uani paatsiveqatigiissutigineqarmat taamaattumik PVN pointinik pissarsivoq. Aana Larsen Rosingip illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu KTVI pointinik pissarseqqippoq maanna 13-eraarluni. Maannakkullu arsamik aallartitseriassaaq Jakobine Petrussen. Petrussen. Sakkortungaatsiartumik. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat PVN pointinik pissarsivoq taamaasilluni pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Maannakkut. Karina Larsen Rosing arsamik aallartitserialerpoq. Arsaq ungasippallaamut tutsimmagu maannakkut KTVI pointinik pissarseqqippoq. Unammineq naligiiffioqimmat arsamik aallartitseriaanermi kukkunaveersaarnissaq taanna pingaaruteqartut uani unamminermi ilagivaat. Iluarsivaa. Maannalu pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq 13-14. Assorsuaq. Karina Larsen Rosing assut patitseriallaqqippoq. Christiane Mikaelsen. Arsaq aninani tuttoq titarnermik nakkutilliisoq erfalasoq ammut tikkuartillugu nalunaarmat KTVI pointinnappoq. Tassa arsaq anigaangat erfalasuaaq Taleq kivillugu nalunaarneqartassaaq taavalu aninngikkaangat ammut tikkuartassallutik. Pointi ataasiinnaq nikingassutaaqqilerpoq. Cecilia Holmgaard Nielsen aallartitsilerpoq. Maajip. Qulaatilaannguarlugit sulili arsaq ingerlavoq. Belindap. Arsaq marloriarlugu attorneqarmat KTVI pointinik pissarsivoq maanna 16-eraarlutik arlatik 14-eraaqqasut. Pointit marlunnguit nikingassutaapput. Pointinik nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Suli team timeout maannamut noqqaassutigineqanngilaq uani unamminermi. Aamma aallartinnerat ajunnginnami imminnut pointinnaffigeqattaallutik ingerlarujoramik. Malia Willumsen arsaq ammukanneq aallartillugu smasherilluarpoq. Taamaasillunilu KTVI pointinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Marianne Kreutzmann arsamik aallartitsisuussaaq. Sanaarluarpaa. Belinda V. Lange. Arsarli ungasippallaamik tutsimmagu. KTVI pointimik pissarseqqippoq. Maanna pointinik pingasunik siuarsimalerput sættimi siullermi. Arsaq angumeqqarneqaraluarpoq anivorli. Taamaasilluni PVN pointimik pissarsivoq 16-eraarluni KTVI 18-eraaqqasoq. Belinda V. Lange arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Karina Larsen Rosing smasherilluaraluarpoq KTV. Atorluannginnamiuk illuatungaanoorniarnera ajornakusoortereerlugu pisut PVN pointimik pissarseqqippoq maanna 17-eraarlutik KTV 18-eraaqqasoq. Belinda V. Lange arsamik aallartitsivoq. Pointitigut naligeeqqilerput tamarmik 18-eraarlutik. KTVI 18-15-imut siuaraluarami. Belinda V. Lange aallartitseriaqqilerpoq. Angumeqqarneqarluni suli arsaq ingerlappaat. PVN pointimik ataatsimik siuarpoq. 19-eraarluni KTVI pointinik pingasunik siuaqqaleraluarsinnarluni angutimmat aajuna arsaq. Nitsit sukarutaannut tussinnarluni utersaarmat PVN-iminngaanniillu attorneqarani. Belinda V. Lange aallartitsivoq. Maria Willumsen smasherisoq PVN-imit asserluarneqarpoq. Karina Larsen Rosing arsarli anivoq. 19-19. Første sæt assersuaq naligiipput. Massakkullu Maria Willumsen, KTV Kangaamiut aallartitsivoq. Aamma KTVI pointimik ataatsimik kinguaqqalaaraluarsinnarluni maanna pointimik ataatsimik siuarpoq, 20-ssaa pointinnalluni. Pointit tallimat amigaataapput. Naligeeqqilerpulli. Avataanut arsaq animmat. Una unammineq ujaminnanniunnerummat arsartut pissangalaarsimassappata taanna tupigisassaanngilaq. Taamaappoq. Aamma Aviaja KTV pointinnatsitsivoq, pointinnappoq. 21-ssaa. Arsaq nakkartippaa. Massakkut Jakobine Petrussen, KTV Kangaamiut, aallartitsilerpoq. Sakkortujaamik patinneqarpoq. Suli ingerlavoq. Arsaq ungasippallaamik tutsinneqarmat KTVI pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Qujanartumik isiginnaartut angutit KTV-armiut qimassaapput. KTV-lu pointinik pissarseqqippoq sættimi siullermi ajugaasinnaanissamut pointit marluk taamaallaat maanna amigaatigilerpaat. Team timeout. PVN-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Vi spiller godt, men vi slår for mange bolde ud af banen, ikke også? Det er ikke nogen bestemt. Der er mange, der slår bolde ud af banen. Vi skal have dem ind i banen. De skal selv lave deres point, ikke også? Det er sådan set det hele. Lad være med at slå dem ud af banen. Hvis I føler jer usikre, så ved I, at det helt korte lob, det virker rigtig godt. Helt korte. Ikke den der nede midt på banen. Helt kort. Ikke også? Hvis I føler jer usikre. Føler I sikker, så banker I til den. Godt. Tassa kingullertigut KTAV-ip pointinnassutigisaqattaagaa arsap ungasippallaamut tutsinneqartarnera iluarsisariaqartoq. Flemming Dreisel arsartuminut oqaluppoq. Illuatungaanoornissaa akunnattuungaffigineqarpat nitsit qulaatilaannguaannarlugit illuatungaanoortarnissaa noqqaassutigivaa. Massakkullu Jakobine Petersen aallartitsivoq. Christiane Mikaelsen, aamma arsaq anivoq, tassalu setbold. KTAV-ip pissarsiarivaa. Jakobine Petrussen aallartitsilerpoq. Sakkortujaamik. Aamma iluatsillugu. Tassalu PVN pointimik ataatsimik pissarsivoq. Assigiinnaartut malugisimassa-unnarsivaat nummer 15-imik kiatilik Karoline Larsen Rosing tusiammat seeqqumigullu sikaruteqarluni tassa meniskimigut ajoqusernikuugami. Suli PVN malinnaavoq. Pointi. 22-24. 22-24. Aamma soorluuna aallartitaq sakkortujaarsinnaassasoq. Suu. Taamaappoq. Suli akersuupput. Aana. Aamma set boldeqqapput. Kikkummita pointinnassappat. Arsaq ikaanngilaarpoq, taamaasilluni pointi ataaseq maanna nikingassutaalerpoq setsimi siullermi. Team timeout, Miki Willumsen, KTAV-minngaanniit piumasaqarpoq. Avataatii-27-usaassussissaaq, Karlakkut imaluunniit Avikkut. Inissinniaannarlugu ila, 5 min nalaani, inissinniaannassuusiuk, ajunngippat patinnassuusiuk. Ila. Iluatsilaartigu, apuutilaartigu. Ila. Suu. Tassa taanna marlunngormalli oqaaseq tusaqattaangaarput. Arsap illuatungaani pinerani tiguseriarneq siulleq. Tassa tulleriinneqartaramik volleyballtimi unammisut uani PVN-iminngaanniit nummer 5-imik kiatilimmik isersimasoqanngikkaluartoq Miki Willumsenip eqqaasaa nummer 5-ip tungaanut, tassa taannaavoq tulleriiaarnerminni inissisimanerminni tallimaattut inissisimasup nalaanut inisseriartaqullugu Miki Willumsenip aatsaaginnaq noqqaassutigivaa. Tassalu setsimi siullermi KTAV 25-23-mik ajugaavoq. Point nikingassutaat annikitsunnguupput. Tassa PVN pointimik ataatsimik siuaqqalaaraluarpoq setsimi siullermi setsi siulliup sivisunersaa. KTAV pointimik ataatsimik marlunnilluunniit siuaqqarusaaqattaarpoq PVN-i anguteqeqattaarluni. Massakkut minutsit pingasut oqaloqatigissapput. Taannalu naammasseriarpat sæt aappaat aallartinneqassooq. HTV sæt siulleq ajugaavaa. Tassa ukioq manna arnani normu femminngorput C70 Qasigiannguaninngaanneersoq ukulu unamminermi ajorsartui normu firenngussapput, ajugaasut bronzennallutik normu trenngussallutik. Angutini AVS Sisimiuninngaanneersoq normu femminngorpoq. Taavalu angutit bronzennanniunneranni tassa I-69-ip aamma AVI-p unammineranni ajorsartuusut normu firenngorumaarput, tassani ajugaasut bronzennassallutik. Taava finale aqagu aatsaat pisussaapput, finalit aqagu aatsaat pisussaapput, tassa ualimut nalunaaqutaq pingasuninngaanniit qineqqusaartunik aallakaatitsisoqartussaanera pissutigalugu unamminerit aallartinnissaat taamatut inissinneqarnikuuvoq. KNR TV-kkut aallakaatinneqarsinnaaniassammata finalit kingusinnerusukkut aammalu bronzennanniunnerit kingusinnerusukkut aallartitussatut pilersaarutaaqqaarnikuugaluarput, kisianni isiginnaariartoqarsinnaanngimmat taamaattumillu TV annerusumik isumalluutaammat unamminerni malinnaanissamut, taamaattumik unamminerit aallartinnissaat ullumi nalunaaqutaq qulinut pisussatut inissinneqarnikuuvoq. Taamatuttaaq aqagu nalunaaqutaq qulininngaanniit arnat finalernerat aallartissaaq. Tassani finalemi unammissapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma AVI Maniitsuminngaanneersoq. Angutit finalerneranni unammisussat tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq, taakku unammissavaat KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Finalit aamma aqagu pissanganartorujussuuriaannaapput. Aamma unammineq tulliuttoq uani malinnaaffigisassarput I-69-ip aamma AVI-p unamminerat. Aamma naligiiffigingaatsiartumik ingerlariaannaavoq. Sætsit aappaat aallartissallugu arsartuusut maanna avalapput. Dommerillu inissisimaneri misissorpai. Tassa marlunngormallu aallartimmata unamminerit pitsanngoriartuinnavillugit naammassiartulerput, assorsuaq naligiiffiusarput nuannerlutik. Suu, tassaniaasiit takoqqipparput pissartanngorniunnerit naggataarneqarnissaat sioqqullugu unammilluni misiliisimanerup qanoq pingaaruteqartiginera, ilagiit arlallit pissartanngorniunnerni aatsaat ukioq manna unammineq misilippaat. Arsaq ikaanngeqalaarpoq, taamaalilluni PVN pointinik pissarsilluni. Assersuutigalugu Qasigiarmiut unammiartitaanni arlallit Aasianni GUX-imi ilinniartuugamik, taamaattumik Maniitsumut tikikkamik aatsaat siullermeerlutik ukioq manna arsaqatigiipput. Taamaakkaluartoq sungiussiartuinnavillutik unammisaqattaarnerat naammassillugit. Tassa siornatigut ingerlanneqartarnikuugaluarput nunatta qeqqani illoqarfiit sanileriit unammiuaartarnerat simanummik taallugu Sisimiormiut, Nuummiut, Maniitsormiullu. Taanna unammineq pissartanngorniunnerit naggataarneqarnissaat sioqqullugu misileravittut atorneqartarmat aamma qularnanngilaq iligiit iluaqutigisarsimassagaat, taassuma saniatigut Qeqertarsuup Tunuamiut aamma siornatigut imminnut unammisaqattaartarnikuupput GM sioqqullugu, tassa siornatigut G-44 Qeqertarsuarminngaanniit, C-70 Qasigiannguaninngaanniit, taavalu IVK aammalu IP-85 Aasianninngaanniit volleyballimi ingerlatsiffiupput Qeqertarsuup Tunuani, taamaattumik aamma unamminerpaaluit GM sioqqullugu Qeqertarsuup Tunuani naammassineqartarnikuupput. Sætsit aappaanni PVN pointinik sisamanik pissarsereerluni maanna siuarsimavoq, KTVI maannamut ataaseraaqqasoq. Tassalu KTVI pointimik maannakkut pissarseqqippoq. Malia Willumsen arsamik aallartitseqqissaaq. Aamma aammalumi iluatsilluarlugu. Tassalu pointinik kiassutaasoq maanna ataasiinnaalerpoq. 3-4. Malia Willumsen aallartitsivoq. Tassa qujanartumik aamma Aasianni massakkut kingumut aallarteqqinneqarnikuuvoq. Taamaalilluni aamma Qeqertarsuup Tunuani immaqa Tassalu GVN pointinik pingasunik siuarsimalaaraluartoq KTVI-mit anguneqarput. Tamarmik sisamangaarput, sætsimik siullermi KTVI ajugaanikuuvoq. Malia Willumsen aallartitsivoq. Ai. Tassalu pointimik ataatsimik KTVI maannakkut siuarsimalaalerpoq. Aajuna arsap illuatungaanoriarneqarnera iluatsinneqanngimmat KTVI pointinnappoq. Malia Willumsen arsamik aallartitsivoq. Tassalu aamma KTVI pointimik pissarseqqippoq. Tassaniaasiit takuarput arsap illuatungaanut pinerani arsamik akorsineq siulleq imaluunniit arsamik attuineq siulleq qanoq pingaaruteqartigisoq. Malia Willumsen aamma aallartitsivoq. Tassani iluatsippaat illuatungaanut ingerlatillugu. Suli. Ai. Aamma iluatsippaat. Arsaq ataaqqarluinnarpoq. Kikkummi uani point pissarsiarisavaat. KTVI pointimik pissarsivoq. Karla Agnete Rosing illuatungaanerunermini iluatsitsimmat taamaasilluni KTVI arfineq-marlunnik pointinnassimalerpoq. Volleyballtertartut kattuffiata ataatsimeersuarnera naalagiarneqartut ilaat uterfigilaarumaarparput uani team timeoutimi Flemming Dreesen qanoq oqalunnersoq tusaaleriarlugu. Så vil jeg gerne have nogle hævninger ude på kanten. Ikke også? Vi skal bare have det trukket ud til kanten. Og så prøve at slå igennem. Bare slå igennem, uanset hvordan I føler det. Bare slå igennem. Nu skal vi lige ud af den her opstilling, og så kører vi igen, ikke også? Så, modtagerne op, hæve til kanten. Gå. Naatsuararsuarmi oqaatigalugu tigusineq siulleq qummorinnilluarpat taava qummorisip tulliata sinaatungaanut tunniuppagu taava illuatungaanoriartarnissaa PVN-iminngaanneersut isumaqatigiissutigivaat. KTVI arfineq-marloraaqqalluni siuaqqavoq. PVN sisamaraaqqasoq, PVN 4-1-imut siuaqqaleraluarnikuuvoq. Ai. Suli ingerlavoq. Arsaq illuatungaanut Belinda Vilangemit. Illuatungaanoortinneqareersoq PVN pointimik pissarseqqippoq. Belinda Vilangilu maannakkut arsamik aallartitsisuussaaq. Kiammita point uani pissarsiarisavaat. PVN pointimik pissarsivoq. Team timeout taama iluaqutaatigisinnaasarpoq. Suu. Pointialunnik PVN kinguaqqalaaraluarsinnarluni maanna pointimik ataasiinnarmik kinguarsimalerpoq. Belinda Vilangilu maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aamma ajunngivissumik taanna naammassivaa aammalu Karina Larsen Rosing arsaq inissilluarlugu aajuna arsaq utersaartoq soorlumi tunniutiinnagaq. Suu. Torrallavippaa ammulliuna. Taavalu tassa 7-7. Belinda aallartitsilerpoq. Uani sættimi PVN ajugaasigaluarpat sættip sisamaat aamma ilanngullugu ingerlanneqarsoq. Kisianni suli ingerlaarput. KTV maanna arfineq-pingajussaa pointinnappoq. Tassa eqqaalaaraluarlugu una KVK ataasinngormat ataatsimeersuarmat tamanit isumaqatiginneqartumik. Isumaqatigiissutigineqarmat soorlu assersuutigalugu klubbit sineriammi ilaasortakinnermikkut GM-imut peqataasinnaassanngippat. Taava klubbimut assersuutigalugu ukioq manna 2021-mi klubbi peqataaffigisaq aappaagu GM-imi peqataaffigineqarsinnaassaaq illoqarfimmut allamut nuussimagaluaraanniluunniit imaluunniit klubbimut allamut sungiusaqataasalersimagaluaraanniluunniit tassani siunertarineqartoq tassaaneruvoq volleyballtertartut volleyballtimik aallussiinnarnissamut kajumissuseqartinniarnissaat. Illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinneqanngimmat KTV pointinik pissarsimmat tamarmik pointitigut maanna naligiilerput. Assersuutigalugu tassa Kangaamiormiut ilaat illoqarfimmut imaluunniit inoqarfimmut allamut nuussagaluaruni imaluunniit ilinniarnermut atatillugu allamiikkallartussanngorsimassagaluaruni volleyballtimik klubbeqartumi taannalu klubbi GM-eriartitsinissamut naammattunik arsartoqanngippat imaluunniit arlamik arlaatigut peqquteqartumik peqataasinnaanngeriataassappat taava KTV-minngaanneersoq aappaagu GM-ertoqarnerani KTV sinnerlugu unammeqataanissaminut periarfissinneqassaaq. Kisianni soorunami sungiusarsimanikkut qanoq piareersimatigineq peqatigiiffiup sungiusaasuata naliligassarivaa. Pointitigut naligiitsialeraluareersut KTV maannakkut siuariartoqqilerpoq. 12-uarput, PVN qulingiluartut. Suli ingerlaarput kikkut pointinnassapput uani. Arsaq illuatungaaneeriarneqarnermini animmat KTV pointinik maanna sisamanik siuarsimalerpoq. Soorlu KTV-p siuarsimanera annertusiallaqqissappat ilimagineqarsinnaasoq PVN-ip team timeoutimik piumasaqarsinnaanera. Aamma Aamma ajunngivissumik illuatungaaneerpaat tassalu 14-issaa. Aajuna dommerip assersornerani takusinnaavarput PVN-iminngaanneersut arsartuisa ilaata arsaq attoqqillassimagaa. Aviaja Kreutzmann aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Anisoq. Nakkutilliisup Aggulunngip nalunaarmagu. KTV pointimik pissarseqqippoq. 15-9. Satsimi siullermi naligiittorujussuullutik ingerlapput, tassami satsimi siullermi KTVI 25-23-mik ajugaanikuuvoq. Massakkut Aviaja Grossmann aallartitseqqippoq. Aamma pointimik pissarsipput. Pointit qulingiluaat tikillugulu PVN unittoortutut tikkami KTVI-p ingerlanini atilluariartuinnavikkaa. Aviaja Grossmann arsamik aallartitsivoq. Sakkortulaakanimmik. Uani kikkut pointinnassappat. Tassalu aamma KTVI. Team timeout PVN-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Maanna KTVI 17-9-mut siuarmat. I har for mange nerver på, ikke også? Det er det eneste. I kan godt spille. Jeg har set jer spille otte gode kampe. Ikke også? Det er kun nerver. Det er kun fordi, vi tror, vi ikke kan, men det kan vi godt. Ikke også? Alle sammen. Vi kan alle sammen godt, og der er ingen grund til at blive ked af, at man laver en enkelt fejl. Der er mange bolde at vinde endnu, ikke også? I skal ikke være bange for at slå. I skal ikke være bange for de ting, I godt kan. Ikke også? Vi ved, I godt kan. Kom så. Tassa Flemming Dresselip eqqartunga eqqarsartaatsimiinneruvoq. Unikaallattoornerannut pissutaasoq Flemmingip eqqoriarsimagunarpaa eqqarsartaatsikkut peqataajunnaajallanneq. Aviaja Kreutzmann KTVI-minngaanniit arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aatsaat. Assersuarneqaraluarpoq, kisiannili arsaq anivoq. Taamaattumik KTVI pointimik pissarseqqippoq, 18-9. Karla Anita Rosingip sakkortuumik pasikkamiuk. Assigineqaraluartoq avammut animmat, taamaalilluni KTVI pointimik pissarsivoq. Qummoriarneqartoq Karla Rosing Larsenimut akunnangajaqattaalaartumik inissinneqaqattaarami, satsimi siullermi ajunngivissumik saffeqattaarluni maannakkut misileqqippaa. Aammalu. KTVI-lu pointimik pissarseqqippoq. 19-9. Tassa pointit arfinillit taamaallaat KTVI-p amigaatigivai uani satsimi ajugaasuunissaminut. Aviaajap aallartitsernini qassissaa pilernerpaa. Pointinnassutigalugu. Uani. Tassalu PVN pointimik pissarsivoq. Pointit qulingiluaannut killissimaneq sivisunaarneqaruttulersoq. Maanna pointit ilaqqippaat sivisungaatsiartorsuarmik pointinnanngereerlutik. Sakkortulaakasimmik aallartinneqarpoq. Ai, uani. Aamma PVN pointimik pissarseqqippoq. Aviaajap Kreutzmann iluatsinnerlukkamiuk. 11-19. Karina Larsen Rosing. Soorlu aasiit aallarteriagaa sakkortulaassasoq. Kisianni netsit qulaannagit. KTVI-p pointit tallimat. Taamaallaat amigaatigivai uani satsimi ajugaasuunissaminut. Karla Anita Rosing aallartitsivoq. Sakkortuumik. Cecilia Holmegård Nielsenip illuatungaaneeriagaa KTVI-mit tigulluarneqanngimmat PVN pointimik pissarseqqippoq. Maanna aqqaneq-aappassaa pointinnallutik. Christiane Mikaelsen. Ai. 13-eraartillugit PVN. Christiane Mikaelsen aallartitseqqilerpoq. Aa. Torrallassuarpaa. Karina Larsen Rosing. Iluatsikkaamiuk, iluatsittaramiuk assut nuanneq. Karina. Ukioq manna aatsaat 17-inik ukioqalertussaavoq, suli inuusuttuaraavoq. Kisianni ukiut tulliuttut volleyballimi siuariartornini attatiinnassaguniuk ukiut arlaqanngitsunnguit qaangiuppata killiffissaata takunissaa pissanganaallak. Taavaappoq. Nukannguaq Egede arsamik aallartitsivoq. Uani iluatsippaat. Arsaq aneqqarluinnarsimasoq Aggu Lynge nalunaarpoq. Taamaasilluni 22-ssaa KTVI pointinnalluni. Illuatungaaneruarneqartoq apuutinngimmat KTVI-p pointit marluinnaat maanna amigaatigilerpai uani sætimi ajugaasuunissaminut. Uani Nukannguaq Egede aallartitsivoq. Au. Qilaaq attunngilaarlugu suli ingerlavoq. Maaliap. Karla Anita Rosing aamma tassa inuusuttuarannguulluni assut arsallaqqippoq, volleyballtillaqqippoq. 17-ileeqammerpoq. Siusinaap alaalerpaat kikkummita pointinnassappat. Netsit attorneqarput. Tamannalu PVN-ip pointinnassutigivaa aajuna. Netsit attorneqarnerat angumerinngilaalaarparput, kisianni tamanna PVN-ip pointinnannerani kinguneqarpoq, 15-issaa pointinnallutik. Cecilia Holmgaard Nielsen aallartitsivoq. Arsaq anisimanngitsoq første dommeriusup siulliulluinnarlugu nalunaarpaa titarnermik aamma takkutilliisup anineraraluaraa, kisiannili erfalasuara qammut saatimmagu. Tassa arsaq anisimanngitsoq nalunaarneqarpoq. Titarnerup killerpiarpiannguani tukkami. Suu. Au. Arsaq aamma illuatungaanerujarluarneqarmat PVN pointinik pissarseqqippoq. Maanna 17-issaa pointinnallutik. Tassa KTV 23 munipput. Kisianni uani sætimi ajugaasuunissaminnut inissisimalluartorujussuupput, pointit marlunnguit taamaallaat amigaatigivaat. Takooriartigu una. Uu. Aamma PVN pointinik pissarseqqippoq. 18-23. Unittoortutut ikkaluarsinnarlutik ingerlanertik iluarsiallakkaangamikku. Suu. Pointit malittuinnaat arlalialupparujussuit pissarsiarisarpaat. Tassa uani immaqa kukkusappata taava Miki Willumsen team time out immaqa pisariaqartissavaa. Aamma. Ai. Annaateqqarluinnaqqissaarlugu illuatungaanoorpaat. Kisianni soorlu ført boltiugaluartoq qallunaat taasagaat malillugu. Suu. Set bold. KTVI-p pissarsiarivaa. PVN-ilu pointinik pissarseqqippoq. 19-24. Suli periarfissaqarput angummannissaminnut. Set bold KTV-mut. Kikkummit uani pointinnassappat? Ai. Belinda V. Lange. Tassalu aamma. Smasherissuarpoq. Taamaasilluni PVN 20-ssaa pointinnappoq. Pointit nikingassutaasut sisamaananngorput. Karoline Rosing Larsen aallartitsilerpoq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq qaninanilu. Taamaasilluni PVN 21-ssaa pointinnappoq. Team timeout. Miki Willumsenip piumasarivaa. Pointit nikingassutaasut pingasuupput kisiannili set bolterpaalussuit. KTV paqqusaareerpai. Modtagning ajunngitseqqinnissaarniarunnaartigu. Qummuinnarlugu ila. Tunuatuanik piareersimalluta nillertarluta tiguleriartigu. Ataasiinnaq tiguriarlugu apuutilaarput ila. Aap, ja. Aap, aap. Iguatigu, ila. Sekundini 30-ani oqaloqatigilaarnissaq naammassineqarmat PVN arsamik aallartitseriassaaq. Karoline Rosing Larsen piareerpoq. Aamma PVN pointinik pissarseqqippoq. Pointinik marluinnarnik maanna nikingalerput. Set bolterparujussuit maannamut KTV-ip uani sætimi aqqusaareerpai. Pipaluk Kreutzmann torrallallugu pakasaramik. Aamma pointi ataasiinnaq nikingassutigilerpaat. Qanormita naggaserneqassava? Tassa volleyballip ingerlanneqarnera taamaattarami. Pointerparujussuarmik kinguaqqagaluarlutik massakkut ataasiinnarmik inulerpaat. Karoline Larsen Rosing arsamik aallartitsivoq. Ingerlavoq. Aammalu uani tassalu tassa. 24-24. Set bolterparujussuit aqqusaareeraat maannakkut 26 tungaanut ingerlasussanngorput. Karina Larsen Rosingip torrallakkamiuk. Uani kukkunaveersaarnissaq tassa pingaarpoq. KTV-i set boltinnaqqippoq. 25-aarluni PVN 24-aaqqasoq. Maria Willumsen arsamik aallartitseriartuussaaq. Qaqqiamik. Ai. Aamma torrallallugu. Anilersoralugu ingerlatiinnaramikku taamaattumik sætimi sætsit aappaanni KTV-i pointinik marlunnik ajugaavoq, 26-24. Sætimi siullermi aamma pointinik marluinnarnik ajugaanikuupput, 25-23-mik. Tassa minutsit pingasut oqaloqatigissapput. Massakkullu KTV sætsinik marlunnik siuaqqavoq. Tassa volleyballimi nunatsinni pissartanngorniuttarnerit kingumut qiviassagutsigit pingaartumik 1980-ikkut naajartulernerani 90-ikkullu aallartilaarneranni Peqatigiiffippaalussuit pissartanngorniunnermi peqataasarnikuupput, ilaatigut arnani angutinilu iligiit assigiinngitsut arfineq-pingasut qulingiluat angullugit peqataasiffigineqartumik pissartanngorniunnerit ingerlasarnikuupput. Ukiut kingulliit nunatsinni volleyballtimik aallussisut amerlassutsimikkut ikilingaatsiarnikuupput. Tassalu tamatuma allanngortinniarnissaa siunertaralugu ataasinngormat unnukkut KVK-p ataatsimeersuarnerani peqataasut klubbit maani pissartanngorniunnermi peqataatitaqartut nalunaaquttap akunnerpaaluini eqqartorpaat volleyballtertarnerup qanoq ilaasortaqarniarnikkut siuariarteqqinneqarsinnaanera. Tassa taanna eqqaatsiareerpara soorlu klubbimi GM peqataaffigisimasaq ukiup tulliani peqataaffigeqqinneqarsinnaassasoq inoqarfimmi najugarilerami klubbit arlaat GM-imi peqataatitseqarnissaminut peqataasinnaanngeriataassagaluarpat taamaasilluni volleyballtimik aallussisut annaanaveersaarnissaat tassani siunertarineqarpoq. Taavalu aamma utoqqasaat ukiamut Ilulissani unammisaqattaassasut aalajangiunneqarpoq, taanna unammineq pisortatigoortuunngikkaluarpoq, kisianni aamma ukioqqortusereernermi volleyballtimik timersuummik aallussiinnarneq taanna anguneqassappat suliniutit taamaattut aamma aqqutissaasinnaassutut ipput. Aammami timersuutini arlalinni assigiinngitsuni tamanna takussaareerpoq. Futsalimi futsal assersuutigiinnarsinnaavarput utoqqasaat ukioqqortussutsinut marlunnut allaat avillugit. Ukiuni makkunani aallussisoqarpoq +35-nik taaneqartartut, kiisalu +45-nik taaneqartartut utoqqasaat angutini futsalimi pissartanngorniuttarput. Taava aamma sisoraaserluni oqilaniunnermi ukioqqortujaat ilaatigut 60 sinnerlugit ukioqalereersut, ilaatigullumi 70 sinnerlugit ukiullit takusarnikuuagut, kisianni pissartanngorniunnermi periarfissaatinneqarpoq taama ukioqqortusereersut aamma pissartanngorniunnermi peqataanissaat. Tassa ukiut kingulliit sisorartartut kattuffiat ilaasortaqarniarnermigut siuariaallannikuuvoq kinguariartuleraluarnikuullutik. Takussavarput volleyballtimik aallussisut maanna suliniutit aallartisarneqartut najoqqutaralugit ukiut tulliuttuni amerliarlaqqikkumaarnersut. Aamma suliniutit ilagivaat meeqqat inuusuttuaqqallu volleyballtertarnerat kids volley. Taassuma kingunera uani pissartanngorniunnermi takuarput. Qasigiarmiut 77 kids volleymi aallartittut maanna inersimasuni pissartanngorniuteqataammata. Aamma timersuutini allani tamanna takusaqarparput, soorlu siusinnerusukkut assammik arsarnermi børnecupinik taaneqartartut aqqutigalugit unammisitsisarnikkut assammik arsarnerup soqutigineqarnera qaffasingaatsiartumik inissisimaleraluarnikuuvoq. Taakkulu børnecupit kinguneri arlaleriarlugit takusaqarpugut, angutit arnallu nunanut allanut unammisartuini pikkorissut arlallit meeqqat unammisaqattaarneranni børnecupiminngaanniit aallartinnikuummata. Maannakkullu PVN pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq sætsit pingajuanni. 2-1. PVN 2-1-imik maanna siuarsimavoq. Belinda V. Lange aallartitsivoq. Tassalu tamarmik marloraarlutik maanna inissisimalerput uani sætimi. Massakkullu Jakobine Petrussen, KTVI Kangaamiut, aallartitsilerpoq. Uani sætimi KTVI ajugaassaguni. Tassa ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni arnani bronzennittuussapput. PVN uani sætimi ajugaassagaluarpat taava sætit sisamaat pinngitsooratik aqqusaartussanngussavaat. KTV arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq maanna pingasunik pointinnaareerlutik. Sakkortuumik. Aallarteriarluarneqalaavissortarpoq. Arsaq ingerlaarnermini sangujoraalaartarmat. Suu. Tigusisussamut nalornisoornarsinnaasarami. Taamaattumik Jakobine Petrussenip aallartitseriakkani marluk pointinnatsitsinermik kinguneqartereerlugit maanna arsaq ikaartinngimmagu PVN pingajussaa pointinnappoq. Pipaluk Kreutzmann, PVN, aallartitsilerpoq. Arsaq. PVN pointimik maanna pissarseqqippoq, taamaasillutik tamarmik sisamanik maanna pointinnassimalerput. Pipaluk Kreutzmann aallartitseqqilerpoq. Asseeriartup arsaq akuinnarmagu KTV-ip pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. Taamaasillugu KTV maanna tallimassaa pointinnareersoq Aviaja Kreutzmann arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Suli ingerlappaat. Ja, uanilu aamma tassa iluatsippaat KTV-ip. Taamaasillutik aajuna nitsit sukaarutaat eqqorsinnarlugu arsaq ingerlaarnermini allannguiallammat tigusissamut akunnattoortitsigami. Aviaja Kreutzmann aallartitseqarnerpoq. Uani PVN-ermiut tamangajammik sassaraluartut arsaq inisseriarluarneqaraluarpoq. Arsaq ajunngitsumik ikaartinneqarmat suli ingerlapput. Nitsilli attorneqarput. Taamaattumik KTV-i aajuna timiminik nitsit attoramigit taamaattumik KTV-i pointinnatsinneqarpoq. Aviaja Kreutzmann suli aallartitseqattaarpoq. Suli tassa PVN pointinnallattaavoq. 5-7. Kisiannili sætsit sisamaat aqqusaarneqassappat PVN-ip pisariaqartippaa uani sætsimi ajugaanissani, sætsit pingajuanni KTV ajugaassaguni bronzinnassaaq. Arsaq anivoq, taamaasilluni KTV pointimik pissarsilluni. Massakkut. Karla Agnete Rosing arsamik aallartitsivoq. Tsunguamik. Ai, uanili aamma. Arsaq. Arsaq. Anivoq. Taamaasilluni qulingiluassaa PVN pointinnappoq. Karla Agnete Rosing aallartitsivoq, KTV Kangaamiut. Piginnassappat. Arsaq illuatungaanereerneqarnerani sakkortunaarneqarmat KPVN pointimik ataatsimik pissarsivoq. Christiane Mikaelsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Pointit kingusinnerusukkut pingasunngorput. Sakkortulaakasimmik Karina atikkaluarpaa, suli ingerlavoq. Akunnaattoorami uani. Arsamik tigussuseq tulliuttoq piareersimanerusutut misigisoq. Erseqqissumik nalunaartartussaagami. PVN pointinik pissarseqqippoq, maanna arfineq-aappassaa pointinnallutik. 7-10. Cecilia Holmgaard Nielsen. Holmgaard. Kiap qummoriassaneraa isumaqatigiissutigineqanngimmat uani aajuna. Tassa aamma iligiit iluanni ilaatigut erseqqissorujussuarmik isumaqatigiissuteqarfigineqarsimasarpoq arsamik attuisoq tulleq tassaajuassasoq, Hiivaamik taasagaat qummoorusartoq. Ilaatigut arsaq ungasiaraluartorluunniit arpaffigisinnarlugu tulliulluni attuisussatut isumaqatigiissutaareersoq arsamik qummooriartortarpoq. Marianne Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Belinda V. Langep sakkortuumik. PVN pointinik pissarseqqippoq. Maannakkullu Karoline Larsen Rosing aallartitsissaaq. Pointiussumik. Karina Larsen Rosing smasherimmat PVN pointinik pissarsivoq. 9-12. Aamma Maria. Illuatungaanooraarneqartoq anivoq, taamaasilluni aamma PVN pointinik pissarseqqilluni. Illuatungaanooraluarpaa sakkortunnguamik kisianni. Kisianni attoqqillanneqarsimannguatsiarpoq. Imaluunniit aninani tussimanerpoq. Suu. Sinaanik nakkutilliisup arsaq anisatut nalunaaraluaramiuk. Karina Larsen Rosingip arsaq angumerillualaavippaa aatsaannaq. Netsit attorneqarput. PVN-ip pointinnassutigisaanik. Belinda V. Lange aallartitsilerpoq. 10-13. Pointit ingassutaasa annertoorsuunngillat. Suu aamma sætimi siullermi pointit marluinnaat nikingassutaanikuupput, taamatuttaaq sætip aappaanni. Aamma sætip aappaanni pointerpaalussuarnik KTV siuaqqaleraluartoq 24-24 killiffigisinnarlugu pissangatitsilaaraluarput. Arsaq aninani natermut tuppoq. Taamaattumik PVN pointinik pissarsivoq aajuna. Arsaq anilersualu ingerlatiinnaramiuk titarnerli eqqoqqinnaarlugu tunnguatsiarpoq. Nipaarukkutta, nipaarukkutta. Illuatungaanut tummartoqarmat. Imaluunniit netsit attorneqarmata. KTVI pointimik pissarsivoq. Maanna 15-erarlutik PVN-iminngaanneersut. Aqqanileraaqqasut. Niviaq Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Pointinnassutaasumik. Una unammineq naammassippat ingerlatiinnavik ujammit agguaanneqartussaapput. Kisianni aamma corona pissutigalugu malittarisassat ilaatigut eqqumiiginalaarsinnaassortaqaramik. Illorsuarmi allami illorsuup matuma isersimaffigineqartoq. Inaasa ilaanni imminnut qanittuararsuullutik issiasareersut qanilleqqusaannginneq pissutigalugu ujammit atitillugit agguaasoqassanngilaq tunniutiinnartarlugit. Team timeout. 17-11. Hvis vi skal have en chance for at vinde det her, så skal I lægge jeres lobs kort helt inde på midten, og ikke lige ude i siderne. De tager dem hver gang ude i siderne, ikke også? Lobs helt kort, lange bolde i hjørnerne, ikke også? Det er de eneste to ting, vi skal huske. Lobs helt kort, ikke bag ved 3-meteren, så er den for lang, ikke også? Tassa Flemmingip eqqaavaa. Illuatungaaneerinermi 3 meteri tikinnagu nakkartitsisarnissaq. Tassa 3 meterimik taaneqartartoq tassaavoq netsit tungaanninngaanniit titarneq siulleq, taannalu netsininngaanniit meterinik pingasunik ungasissuseqarpoq. Karina Larsen Rosing arsamik aallartitsivoq. Ungasilaarluguli tutsikkamiuk. Taamaammat KTVI maanna 18-issaa pointinnappoq. Bronzennattaassatigiugunarpoq. Qanilliartuaarusaarpaat. Sulili PVN tunniutiinnaqqajanngilaq. Christiane Mikaelsen aallartitsissaaq. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat KTVI-p pointit arfinillit taamaallaat amigaatigilerpai ukioq manna pissartanngorniunnermi arnani bronzennattuunissaminut. Siornaak 2019-imi KTVI nunatsinni arnani pissartaavoq. PVN pointinik pissarseqqippoq. Maanna 14-eraarlutik. Cecilia Holmegård Nielsen aallartitsilerpoq. PVN 14-eraaqavoq, KTVI 19-eraartoq. Tassa uani. PVN pointinnaqqippoq. Suli angumerisinnaavaat sætsit sisamaasa aqqusaarteriarnissaanut. PVN aallartitsilerpoq. Kisianni arsaq avataani animmat KTV 20-eraarpoq. Pointit tallimat taamaallaat amigaatigivaat bronzennassinnaanissaminut. Marianne Kreutzmann, KTV Kangaamiut aallartitsilerpoq. Kikkummita uani pointinnassappat? Aappaapaat. Ai. Aamma eqqarneqarpoq, ikaartissinnaassanerpaat, aap. Ikaartippaat. Sivitsoruppaat. Linda V. Lange. Kinaamita pointinnatsitsissava? Aviaja. Karina Larsen Rosing. Peqialernermini orluvoq. Soorluuna uertoortoq. Aap, aajuna. Aap, orluarsigami. Neriuppunga ajunngitsoq. Ajorsimanngimmat isersimaannarpoq. Tassalu KTAV-ip pointit sisamat taamaallaat amigaatigivai. Bronzennannissaminut. Team timeout. PVN-imit piumasarineqarpoq. 21-15. Hvilken opstilling har vi? H2. H2, du står på fem. Ikke også? Der er ikke så meget at sige. Vi ser, hvordan det går. Kom i gang igen. Helt korte lobs eller langt i hjørnerne. I må ikke slå sådan halvt. Enten så slår I helt, eller også lobber I. Helt igennem eller lob. For ellers så fortsætter bolden bare, indtil der kommer en fejl. Maanna tassa pointit sisamaannaat amigaatigalugit KTAV arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Marianne Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Belinda V. Lange. Belinda V. Langillu ajunngivissumik illuatungaanoorpaa pointinnassutaasumik. 16-21. Sætsit aappaanni KTAV siuaqqallualeraluartoq. Karoline Rosing Larsenip aallartitseriaqattaarnermigut pointerparujussuit pissarsiaritinnikuugai. Una taamatut kinguneqanngilaq, maannalu tassa KTAV-ip pointit pingasut taamaallaat amigaatigai bronzennannissaminut. Amalia Willumsen aallartitsilerpoq. Sakkortuumik. Aana Larsen Rosingip illuatungaaniukkani iluatsimmagu. PVN pointinik pissarsivoq. Massakkullu Belinda V. Lange, PVN, aallartitsilerpoq. Ai. Illuatungaanoorneqartoq iluatsinneqanngimmat maanna 18-issaa PVN pointinik pissarsivoq. 18-22. Pointit nikingassutaasut sisamaannanngorput. Arsarlu ungasippallaartummat KTAV-ip pointit marlunnguit taamaallaat amigaatigilerpai maannakkut bronzennannissaminut. Nukannguaq U. Egede aallartitsivoq. Kikkut uani pointinnassappat. Karina Larsen Rosing arsaq inissilluarlugu smashereersoq PVN 19-issaa pointinnapput. Kukkunaveersaaginnarsinnaagunik suli angumerisinnaavaat. Pipaluk Kreutzmann uani takoriartigu qanoq arsaq aallartissinera. Torrallavillugu. aamma pointinnapput. 21. Pointit pingasut taamaallaat amigaataapput. Pipaluk Kreutzmann. 21 aallartitsissoq. Netsit attorneqarput. Taamaalillutillu set og matchbold. Set og matchbold. KTV pissarsiarivaat. Aviaja Kreutzmann uani aallartitsissoq. Tassalu. KTV Kangaamiuninngaanneersoq. Inersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna bronzennapput. Bronzennanniunnermi setsit pingasut aqqusaarpaat. Setsinik pingasunik ajugaapput. KTV Kangaamiut nunatsinni. Taavalu imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata uaminnattaassaat tunniunneqassapput. Atitivinngikkaluarlugit ujammit tunniussuunneqartussaapput. Tassa taamaalilluni unammersuarnermi ullumikkut bronzennanniuffimmi KTV Kangaamiut bronze. Ingerlatiinnaavik qerniinnaq ujamminik agguaaneq aamma takusaqarfigeqqaalaassavarput. Aajukkua KTV-minngaanneersut. Immikkuullarilaarpoq ukioq manna ujamminik agguariaaseq. Imatut persuarsiutaavallaanngitsumik ujammit tunniunneqassagamik naggataarnersiornermi. Ja. Taamaalilluni arnani trinngorniunneq nunatsinni volleyballtarfini pissartanngorniunnermi bronzennattut KTV Kangaamiut. Taava ataasiakkaarlutik ujamminik agguaasut saneqqullugit ujamissartik tigusinnarlugit ingerlaqqittartussaallutik. Immikkuullarilaarpoq taanna pisoq. Kuummi atitippaa. Taamaasilluta pilluaqquagut KTV Kangaamiuninngaanneersut ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennattut. Taakku maanna assilissapput taavalu angutit bronzennanniunnissaminnut piareersalerput. Angutit bronzennanniunnerat ullup qeqqanut aallartittussaavoq. Taannalu unammineq aallartileriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Spil.gl, boksinik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.